mis on vabadus. Sellel mõistel on väga palju tahke. Ma arvan, et eelkõige vabadus on ennast väljendada ja öelda seda, mida sa mõtled, mida sa õigeks pead, mida sa tõeks pead. Väljendada kas verbaalselt või kunstnikud oma loomingus, muusikas, kirjanduses. Me tahtsime vabase maailma, me tahtsime oma lastele head korralikku haridust võimaldada. Ja ta läks oma autoga, järelkäruga, suure kabiiniga ja lapsed. Ja läksid lihtsalt nagu tundmatus kohas pati vette. Keegi seal ei oodanud, aga viini nad said. Meie terve perekonnaga tulime 22 aastat tagasi Saksamaale. Vabadus õppida ja töötada seda eriala, mida sa ihaldad, mis sulle meeldib. Vabadus kohtuda inimestega, kellega sa tahad reisida, maailma näha, tundma õppida, mida sa tahad. Elada ilma ohuta. Raudteeühendus tekkis eestlastel. Ja siis minu vanaisa oma lastega ja tema laps oli ka minu isa, läks Venemaale maad saama. Mul erilist janu ei olnud Eestima järgi, sest ma valdasin venekeelt, mul ei olnud Venemaal halb elada. Veebruaris 1942. See oli sõjatalv. Ja mina tulin hobusega, reega, 22 päeva jala. Kuhu? Polnud Eestis kunagi varem käinud, aga ma teadsin, kus mu isa sünnitalu oli. Aga näost näha ei ole minust palju vanem. Vastu, et mina olen juba natuke vanem. Mul on puskakki ja... Ma tahaks muidugi palju rohkem nende juures olla ja neid aidata ja toetada, et just kui on vana, et siis on ikka abi vaja.